Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, nama-nama pihak yang bertanding telah disahkan oleh SPR bagi seluruh DUN di negeri Sabah dan tumpuan saya DUN N7 Tanding. Yang mana pada sesi awalnya kita melihat tanding antara yang jadi tumpuan pada pihak pemerhati politik karena pada sebelum gelanggang ini dibuka telah menjadi viral calon-calon yang berkaitan untuk tampil dan menawarkan diri di kawasan ini, dan sehinggalah nama N7 Tanding ini naik karena lebih daripada 10 penjuru, kalau tidak silap 17 penjuru lebih kurang gitu. Tapi apabila tamat penamaan calon, maka tinggal lagi beberapa calon yang kesemua mereka itu menjadikan kita sebagai pengundi sebagai modal mereka untuk mendapatkan kuasa di N7 Tanding ini. Ya, sudah tentulah selepas daripada ini mereka akan naik di rumah, mereka akan jumpa kita semada di tepi-tepi jalan, di warung-warung kampung, di masjid, di surau, di restoran, atau barangkali mereka akan telepon kita, SMS, WhatsApp dengan kita, yang kesemuanya itu berintikan kepada mereka minta sokongan kepada kita. Itulah suasana di ketika ini. Maka dengan itu sebagai pengundi kita hendaklah bijak. Bijak itu bukan hanya sekadar kita tahu saluran kita mengundi, tapi kebijakan itu adalah lebih daripada itu untuk melihat tanding ini sungguh terbela dari mereka. Maka kita ulang sekali lagi pada semua calon-calon yang ada ini, Anda boleh menawarkan diri, Anda boleh minta undi daripada pengundi di N7 Tanding, karena ini adalah demokrasi. Naiklah di rumah, kunjungilah mereka di mana-mana, bawa mereka kupu-kupu, tidak ada masalah. Yang jadi masalah di sini adalah tolong bagi gagasan perjuangan kamu untuk tanding sahaja. Kita tidak mau dengar soal manifesto parti kamu. Nah, sebab ini kita sudah masak, kita sudah lali, kita sudah tahu. Yang akhir daripada itu adalah untuk rakyat. Kepada cerita ekonominya, kepada cerita soal pertaniannya, ternakannya, laut, udara, dan apa juga sisi-sisi semua itu untuk rakyat, tidak ada untuk mereka. Maka dengan itu, tanyakan mereka, apa perancangan mereka untuk bangunkan tanding. Kita boleh tanya sebanyak mana mungkin yang kita mau. Kita ambil itu sebagai panduan kita untuk kita nilai sebelum kita buang undi. Jika sekiranya gagasan atau pikiran-pikiran mereka untuk tanding itu tidak mendapati sebagaimana yang kita kehendaki, sebagai rakyat yang hanya bekerja sebagai petani, nelayan, penternak, yang satu daripada 10 atau daripada 100 yang mereka tawarkan kepada kita itu tidak mencerminkan atau tidak menceritakan perihal kita, tangga kita yang reput, dinding kita yang sudah buruk, dan juga zinc kita yang sudah mereput itu tidak ada di dalam perjuangan mereka, maka tolak saja mereka itu. Jangan bagi undi, sebab kita adalah pemuktamad kepada apa yang mereka cita-citakan selama ini. Mereka akan dapat jawatan, mereka akan dapat tempat di dalam negeri ini, tapi kita mau tanya mereka apa dan di mana tempatnya kita. Daripada jumlah pengundi yang ada di N7 Tanding ini, ada beberapa pecahan yang sudah tentu kita sedar, para calon juga sedar, agak berat, agak sensitif, ataupun ada sebahagian nanti akan memberi pandangan bahawa saya atau ada pihak yang lain nanti akan bercerita yang sama, mereka akan cop sebagai ini adalah isu perkauman, isu agama yang tidak patut kita tarik atau kita tidak patut sebut di dalam PRU kali ini. Tapi harus sedar, di dalam kelompok di N7 Tanding ini ada dua kelompok yang besar. Yang pertama adalah kelompok yang bukan Islam, yang kedua adalah kelompok di orang-orang Islam. Saya hanya menjadi fokus kepada kelompok orang Islam. Kepada calon yang ada, tolong bagi tahu dengan kami di komuniti Islam ini, apa perlindungan kamu kepada orang-orang Islam. Ini perlu kamu jawab. Kenapa? Sebab kita mengambil kira begini. Yang pertama harus ingat, para calon yang ada, sama ada siapapun kamu hendaklah membaca kisah di mana seorang raja Kristian
yang pada ketika umat Islam ditentang habis-habisan oleh kaum Arab itu sendiri di Mekah, orang-orang Islam ditekan, dipulau, diterjang, dan tidak diambil perhatian oleh mereka ini. Maka orang-orang Islam terhimpit dan tidak ada siapa yang berani untuk memberi perlindungan kepada mereka ini. Apa kata Nabi? Wahai para muslimin, kaum muslimin dan muslimat, kamu hendaklah ke satu negeri, ke satu negara, yang mana negara itu diperintah dan pemerintahnya adalah seorang Kristen yang baik. Maka datanglah di sana, berlindunglah kepada raja tersebut. Pemimpin Kristen di ketika itu benar, dia sungguh-sungguh baik dan mempunyai perhatian terhadap umat Islam, sehinggalah umat Islam itu dibagi tempat di negara tersebut. Saya tidak akan kisahkan siapa raja ini. Sudah tentu bagi kita orang Kristen tahu siapa raja ini. Ini adalah perlu kamu ambil perhatian. Tolong bagi kepada kami jaminan kamu, perhatian kamu jika kamu menang. Karena kamu tidak dapat menafikan keberadaan pengundi di kalangan orang-orang Islam. Calon terjun saja yang tidak mengerti hal-hal ini. Jaminan-jaminan itu perlu kamu kemukakan. Apa kesemertaan yang kamu tawarkan? Bagaimana kamu membantu mereka di sudut keperluan mereka? Sama ada hal-hal peribadatan atau hal-hal yang ada kaitan dengan ekonomi dan sebagainya. Menang-menang itu mesti ada. Yang kita sebut ini adalah sesuai dan mendapati apa yang dikatakan sebagai demokrasi. Mereka minta undi kepada kita dan kita boleh bagi undi. Maka dengan itu sekali lagi saya merayu kepada seluruh umat Islam di kawasan N7 Tanding ini, kita satukan undi kita.